Kondisaun estrada suku Samara la di'ak, hodi difikulta komunidade transporta produtu lokál ba merkadu. Xefe Suku Samara, Postu Administrativu Hatulia A, Munisípiu Ermera, Marcelo Caetano Menezes, husu governu atu aselera projetu reabilitasaun estrada husi Postu Hatulia Vila A ba Suku Samara, tanba kondisaun estrada ne'e grave tebes, hodi difikulta movimentu transporte públiku. Daudaun ne'e governu kontrata ona kompañia Delta Bazarema hodi halo reabilitasaun ba estrada refere. Durante ne'e ami halerik ho estrada, maibé ami agora daudaun mós bele apoiu hela, tau matan hela ba ami-nia estrada ne'e, bele ba to'o komunidade ne'e bele asesu ba merkadu no asesu dalan ne'ebé mak inan isin-rua sira ne'ebé mak saida karik ami bele lori ba ospitál. Ida-ne'e maka ami-nia preokupasaun. Maibé até agora daudaun ami sente ona katak ukun-an ne'e ba ami suku Samara ne'e, governu ne'e tau matan tebes ba ami suku Samara. Diretora Kompañia Delta Bazarema, Claudina Gonçalves, haktuir, hanesan kompañia ne'ebé mak manán konkursu públiku hodi halo reabilitasaun ba estrada iha suku Samara, garante sei hala'o projetu ne'e tuir termu kontratu ne'ebé antes ne'e asina ona ho governu, liuhusi Ministériu Obras Públikas. Ha'u nu'udar kompañia, ha'u garantia. Ha'u garantia, ha'u rasik, ha'u garantia tanba la'ós servisu ne'e la'ós ami be foin mak halo. Ami la'ós foin maka kaer servisu ne'ebé ami, ha'u nu'udar kompañia, diretór ba kompañia, ha'u garantia katak servisu ne'e sei la'o ho di'ak, ami sei garantia kualidade ho durasaun estrada ne'ebé mak kualidade di'ak. Tuir informasaun ne'ebé GMN TV asesa, projetu reabilitasaun estrada husi Postu Hatulia Vila ba to'o suku Samara ne'e kilómetru 5, ho orsamentu hamutuk rihun 400 resin, ho durasaun tempu tinan ida. João Bosco Dias, Antoninus Malai, GMN.